Cúna stá cuasaí a chuirde ónan seo. Cúpa seachtain hin rinne mé féin agus caige den eile snámh ar san na Palestíne, ar san aclí na Palestíne, agus mid ag snámh ngach gContae líne cósta aige nó cósta aige, agus sin seach gContae dé agus chúmar timpeall na hÉireann. Agus seo fí seán den iireacht a rinnemer, deanta ag Bayview Media, tá sé go háling, tá go leor seatain drone an agus rudí deasa. Is féidir Johnú don achtas bailithe airgid seo fós siar sin na Palestín, bailí soltas an goite. Seo sin ar fad le chéile agus féach ar grúpa mór a going, táid ar fad díreach take chuún féin is á hin. Ach bhí sé híhann an tír a heistil agus bualadh le daoine iontacha ngacha an áit. Bhí sé go háling ar bhíon rian amach, bhí mar móthir na trá an gáileh, agus bhí sé híntach bheitna an léintisteach san isce, bhd ar níos was na thuirde greibhar an siúlisteach san isce. Sin tá dearnach atar píbar a ráing, nuair tá spreag a sail bhfuil bit píbar a áil. Mar spreag an siúla rud a dhéanamh raibh a chun cacha ar son píbar. An sin bhíon ceol gailecha going, go bhí mion agus go minic bhí an céilethe going freisin, fág fés na gaile le sport agus príomhethe going, agus beganí beag damsa chomá. Bhí sé go háling dhealach eiscin haintúirt ach nas rána sin a ra mar snámh amach wethú agus é doracha bhí sé dúánach go maith mar bhí sé fuair agus floch agus sé faoin dechar eiscin choir tú seasamh agus a lehéid. Ach thugamar ar fad faoi go fánmhar agus chuirmar aithne ar go leor daoine nua i grúpaí pobl amach ráing chur fáilte ráing agus dár spreaga in áitina agsúla go leor. Bhí na seasaní drone seo ar fad ó Bayview Media cíntach ar fad agus léironn siad beganín den chreach agus den lúfortíocht a léirigh go námhaintear na hÉireann ling agus muid mún an tnámh. Nílas agam cad a thuirlinn sin bhí sé ar nós. Auto-tune a bheith heann ar daigen agus seo trá eile a gcunaí an chláir beidir bhí mar bhín fórin sin. Cé go raibh sé Greenver agus bratacht na Palestín a ríis tonta sport agus sprígus muid a riisteach. Cuid an turas bhí sé dúlánach go maith mar bhíring an lán agus nó bí ar an más go bunasach agus muid nach mar dul bhád go háit. Bin mis do leimteach san iscin sin isáil. Seo ag an Rhein bhí gail ar son na Palestín an sin. Agus se bhí go híntach an ceol bheithe going dar spreaga dar mride chun cín. Reinta na trán a bhí isce oprín salach nó lufa agus bhíon tíide am mar sin bhíon rithe amach a bheithhad. Díreach le léint faoin isce agus bhí sin dúlánach go leor. Agus tá sí spéisiú go leor ó rinne mé an rud mé. Ba ráid le hénta bhí rám hain ní raim me snámh go Joe ríist i mo bhaig. Ach tá mé tríéis dul snámh reinúirta agus tá sé bháil ar níos fas dul snámh san airganis. Maar go is go nach me tú voorvlog af aan day. Agus jehu si moet een sin. Ach sé bhí sé dúlána go leor sais mu dul áit go háit agus sin flucha dul ras ar an mos agus is gaiineh ngacha in áit agus ábhrí mí compórdoch. Bhí mar brostú dar éire áit go háit hí annach chuid taistle denmh seach gContae déag agus an bus agus gacha an duine. Bhí sé gras léimtú an géis seo. Steach san isce ríist bhí sé éasca tú héna thumme ní a bhfuil déanamh gotach an cinenne léimt sin bhí tú stig. Haint sin mar géis sin. A chun rud is mó a hesan amach chun deir seachtainna ná go seaan go námhaintear na hÉireann néadan an chinine dhíthe, Saoirse don Palestín.